Khristu sungah kong it thuzute naute, tuni lungdamna Lai Siangtho Matthew a lian 17, a tang 22 pan 27 ciang i sim hi. Tuni i sim lungdamna Lai Siangtho in ah eite mite adingin ah lam hoih lam man a lak mite i suah theih nading, mite phattuam nading ahih leh eite i vaipuak ahih loh hangin i sepzawh ahihna le eite in ah i sep ding ahihna thu tuni lungdamna Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Tua bek tham lo in ah eite in ah Pasian i vangliatna i muh theih nadingin ah ei sepkhiat theihte i sep ding ahi hi cih thu tuni Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah amah i gimthuak nading thu a nih veina hong genna ahi hi. Tua hong gen zawh a sawt lo in ah Jerusalem biakinnpi adingin ah ama kiangah siah hong kidong hi. Siah hong kidon tak ciangin ah Topa Jesu in ah Peter kiangah, leitung kumpite in ah kua tungah siah a dong uh ahi hiam? A tate tungah ahi hiam? Midangte tungah ahi hiam? Ci-in ah a dot tak ciangin Peter in ah midangte tungah ahi hi. Tua ahih leh a tate a peng hi, ci-in ah na gen hi. Ahi zongin ah Topa in ah siah piak dingin ah na vaihawm veve hi. Cihnopna in ah tua hun laitakin ah Rom kumpite in ah amaute i Rom mite tungah siah dong lo hi. Ahi zongin ah amaute i galzawhna ahi Jew mite ahi zongin minam tuamtuamte amaute i sila bangin ah a zat mite tung uh ah siah a kai bek uh ahi hi. Amaute i Rom mite tungah siah dong lo hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu in ah hih biakinn adingin ah siah a kikaih tak ciangin ah biakinn in ah Pasian biakinn ahi hi. Amah in ah Pasian Tapa ahi hi. A neu lai in ah Jerusalem biakinnpi ah a nu le a pate in ah hong muh tak ciangin ah, bang hangin ah na nute na pa hong buaisak na hi hiam, ci-in ah a dot tak ciangin ah, ka Pa inn ah ka om ding note in ah thei lo na hi uh hiam, ci-in ah a genna thu tawh kizui-in tuni in ah biakinn adingin ah siah hong kidon tak ciangin amah in ah Pasian Tapa a Pa inn ahih mah bangin ah ama tungah siah don ding hi lo hi. Amah in ah siah piak ding hi lo hi. A tate in ah siah piak ding a peng ahi hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah, ahi zongin amaute lungkim nading, amaute a pukkhak loh nadingin ah tuipi ah va pai inla nga va siah in. Na mat masak pen a kam phen lecin dangkatang pek khat na mu ding hi. Tua sum la inla nang le kei adingin va pia in, ci-in ah Peter na sawl hi. Tuni in ah Topa in ah siah piak ding vaipuak a nei kei hi. Ahi zongin amaute lungkim nading, amaute a pukkhak loh nadingin ah siah na pia hi. Tua mah bangin ah Misiangtho Paul in ah zong Korin thuzuite kiangah a genna ah, note in ah nek theih khempeuh note in ah na nek ding uh ahi hi. Ahi zongin ah a thanem mite a pukkhak nading ahih leh note in ah na ne kei ding uh hi, ci-in ah Misiangtho Paul in ah a na gen mah bangin ah, i vaipuak ahih kei hangin a thanem mite a puk nading ahih leh eite in ah i sep ding kisam hi, i bawl ding kisam hi. Ei i phattuam nading, i ngah nading ahi phial zongin, ei i noptuam ding ahi phial zongin, a thanem mite puk nading ahih leh eite in ah tua phattuamnate, tua noptuamnate i nial ding, i tan ngam ding ahi hi, cih thu tuni in ah Topa in ah hong phawksak hi. Tua bek tham lo in ah US President John F Kennedy in ah bang gen hiam cih leh, na gam in ah nang adingin ah bang bawlsak thei hiam, ci-in kan kei zaw inla, nang in ah na gam adingin ah bang sem thei ding na hiam, ci-in ah kan zaw in. Tua mah bangin ah pawlpi in ah kei adingin ah bang sepsak thei ding hiam, ci-in ah eite in ah i kan i dot sangin pawlpi adingin, Pasian adingin ah kei in ah bang sem thei ding ka hi hiam, cih i dot zawk ding ahi hi, cih zong tuni Topa i kammalte in ah eite hong phawksak hi. A nihna ah Topa Jesu in ah Peter kiangah ngasa va sia in. Tua na mat masak ngasa a kam phen lecin dangka tang pek khat na mu ding hi. Tua sum la inla nang le kei a ding va pia in ci hi. Hih in ah Topa i bawlna lamdang khat mah ahi hi. Ahi zongin tua na lamdang a pian theih nadingin Peter in ah a sep theih ahi ngabetna, ama i talent ahi ngasa matna amah in ah a sep phot kul hi. Tua a sep khiat tak ciang bek in ah, ngasa a va siah tak ciang bek in ah, tua a piak ding uh dangka tang pek khat amaute in a ngah uh ahi hi. Cihnopna in ah Topa in ah eite sep theih, eite bawl theihte i sep ding hong deih hi, hong ngen hi. Tuate i sep tungtawn, i bawl tungtawn bek in ah Topa i na lamdangte hong kilang ding hi, cihna thu hong phawksak hi. Tua ahih manin tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho i lungngaih kawmin i nisim nuntaknate ah midangte pukkhak nading, midangte lampial khak nading, thanem nading ahih leh eite in ah i phattuamnate zong i sup ngam ding hi a, i vaipuak ahih loh hangin ah i sep ding ahi hi cihte hong phawksak in. Tua bek tham lo in ah Pasian i na lamdangte i muh theih nadingin eite in zong eite i sep theih, eite i talent neih bangin ah i sepkhiat masak kul hi cih thu phawkin i nisim nuntaknate ah tha la in ah hanciam ni.